queribérrimos mamita y papuchi. Estimado padre. Ciertamente ha habido una pequeña confusión, pero no me iré por Nessa. Pero yo estaré a la altura. Sé que así es como debo responder. Sí. Voy a compartir habitación con alguien que es... A ver, un poco extraña y bastante suya y en conjunto imposible de explicar. Rubia. ¿Qué es lo que siento en mi interior? Nada más verte en mí despertó. Estoy cardíaca. No me concentro. Sí, pues mira qué cara. Que estoy sintiendo esta sensación. Arde en mi interior. Es odio. Simplemente puro odio. Por tu faz. Tu voz. Por todo. Solo sé que odio es cada detallito de tu ser. Logra hacer mi piel estremecer. Sin duda esto es odio. Siento un placer extraño al aborrecerte tanto. Es intenso y real. Aunque admito que empezó sin más, siento que jamás se marchará. Y toda la vida sé que yo te voy a odiar. Ay, Galinda, vaya situación. ¿Cómo lo aguantas? No podría yo. Es horrible, súper rara, no queremos prejuzgarla, pero tú eres una santa. Bueno, querrán ponerme a prueba. Debe ser horrible lidiar con alguien tan horrible y vulgar, pero todo el mundo de tu lado está. Sentimos ¿Qué es lo que siento en mi interior? Nada más verte en mi despertador. Estoy cardíaca, no me concentro. ¿Qué odio es? Oh, que estoy sintiendo